Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa karena telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya untuk menyampaikan pidato tentang kedisiplinan dalam belajar. Namun, sebelumnya, perkenalkan nama saya Cut Nur Fadila Zulkifli. Saya dari kelas B Ilmu Ekonomi, program studi Ekonomi Pembangunan. Hadirin yang berbahagia, tujuan saya menyampaikan pidato ini adalah untuk menggiatkan dan meningkatkan disiplin kita sebagai orang atau pelajar mahasiswa. Teman-temanku yang berbahagia, disiplin adalah salah satu sikap yang harus dimiliki oleh setiap orang. Karena kedisiplinan membantu aktivitas yang dikerjakan terorganisir dengan baik dan dapat memilih setiap kegiatan yang akan kita lakukan. Di era sekarang ini, di mana teknologi mulai berkembang dengan pesat dan memberikan dampak bagi kita semua, baik itu dampak positif maupun dampak negatif. Dampak positif dan perkembangan teknologi ini adalah informasi yang bisa didapatkan dengan mudah dan cepat. Sedangkan dampak negatifnya adalah membuat kita lalai terhadap waktu. Buktinya sekarang, banyak orang yang lebih memilih bermain ponsel sepanjang waktu sehingga mereka lupa atau kewajiban mereka untuk belajar dan mengerjakan tugas. Di masa seperti ini, ponsel menjadi barang atau kebutuhan yang sangat diperlukan bagi setiap orang. Namun, masih banyak mahasiswa yang menggunakan ponsel dan memprioritaskan untuk bermain game dan medsos tanpa memikirkan tugas maupun materi yang diberikan dosen pembimbing. Akibatnya mereka tidak akan disiplin dalam belajar, mengerjakan, dan mengumpulkan tugas. Bermain ponsel sebenarnya diperbolehkan karena bermain ponsel dapat menghilangkan pikiran dari stres. Tapi, jangan sampai membuat kita menjadi lupa waktu. Mungkin hari ini kita merasa senang dengan bermain medsos dan game setiap hari. Namun, di masa yang akan datang, kita akan merasa menyesal karena waktu yang kita miliki hanya digunakan untuk bermain game dan bermalas-malasan. Cita-cita yang kita impikan tidak akan terwujud tanpa adanya usaha. Salah satu usaha yang dapat kita lakukan adalah dengan belajar. Tidak ada ceritanya orang sukses datang dengan sendirinya, karena kesuksesan akan sebanding dengan apa yang telah kita usahakan untuk menggapai cita-cita kita. Ada pepatah mengatakan, waktu adalah uang. Pepatah tersebut dapat kita artikan bahwasanya waktu sangatlah berharga. Jadi, kita harus bisa memanfaatkan waktu dengan baik agar apa yang kita impikan bisa kita lampaui. Teman-teman yang berbahagia, kedisiplinan adalah kunci kesuksesan dalam kehidupan ini. Jika kita ingin sukses, harus dimulai dari diri kita sendiri. Mulai dari mengumpulkan dan mengerjakan tugas dengan tepat waktu, membagi waktu belajar dan bermain, menyisihkan uang saku untuk menabung dan lain sebagainya. Oleh karena itu, marilah kita mulai untuk hidup disiplin sejak dini, agar kehidupan yang kita jalani akan terasa lebih indah dan mudah. Semoga apa yang saya sampaikan bisa bermanfaat kita semua. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.